Le sang coula le long de la lame rouillée d'un couteau de cuisine, traçant une ligne écarlate sur le plancher usé de la vieille ferme provençale. Tandis que le cri étouffé d'Alexandre résonnait comme un glas dans l'air lourd de lavande fanée. Julien, les mains tremblantes, lâcha l'ustensile et s'effondra à genoux, ses larmes se mêlant au flot vital qui s'échappait de la paume entaillée de son amant. Un pacte désespéré scellé dans la chair pour défier le monde qui les haïssait déjà. Dans ce village oublié des Alpilles, où les cloches de l'église sonnaient encore pour des unions hétéroclites, ce geste fut le premier murmure d'une révolution intime. Un serment sanglant qui allait transformer leur amour en un scandale éternel. Alexandre releva la tête. Ses yeux verts, d'ordinaire si vifs comme les oliveraies en été, voilés par une douleur qui n'était pas seulement physique. À 35 ans, ce fils de paysans provençaux, aux épaules larges forgées par des années à labourer la terre rouge du Luberon, avait toujours su que l'amour n'était pas un droit, mais une rébellion. Julien, son aîné de 2 ans, originaire de Marseille avec son accent chantant et ses boucles blondes qui dansaient au vent du Mistral, posa une main sur sa joue, murmurant des mots en patois qui sonnaient comme une prière païenne. On le fera. Mon cœur. On les forcera à nous voir. Leur maison. Une masse isolée au mur de pierre blanchie à la chaux. Abrité depuis 10 ans ce secret farouchement gardé, des nuits volées sous les étoiles. Des caresses furtives dans l'ombre des cyprès. Et des rêves d'un avenir où leur union ne serait plus un crime caché. Mais ce matin-là, alors que le soleil se levait sur les collines parsemées de thym, une lettre officielle glissa sous leur porte, cachetée du sceau de la mairie de Saint-Rémy-de-Provence. La loi, enfin, avait tourné en leur faveur. Depuis l'adoption du mariage pour tous en 2013, des couples comme le leur avaient osé franchir le pas dans les grandes villes. Mais ici, dans ce bourg de 3000 âmes où les ragots voyageaient plus vite que le vent, personne n'avait encore eu le courage ou la folie de défier les traditions. Alexandre et Julien, ces 2 Français ordinaires, vignerons de père en fils, devinrent du jour au lendemain les pionniers involontaires d'une bataille qu'ils n'avaient pas choisie. Le premier mariage homosexuel de la ville, titra le journal local, avec une photo floue de 2 marchands main dans la main au marché, prise à l'insu par un voisin curieux. La nouvelle se propagea comme un incendie dans les champs secs. À la boulangerie, où les croissants chauds embaumaient l'air du matin, les murmures fusaient, c'est contre nature. Ces 2-là, ils vont maudire la terre. Madame Duval, la veuve acariâtre qui tenait l'épicerie depuis la mort de son mari pendant la guerre, cracha par terre en lisant l'article. Son fils, un colosse bedonnant prénommé Raoul, serrait les poings en pensant à l'enfance volée par les rumeurs sur Alexandre, son ancien camarade d'école qui préférait les garçons aux filles du village. Julien, lui, avait fui Marseille pour échapper à une famille qu'il avait reniée, ici. Il avait trouvé en Alexandre non seulement un amant, mais un frère d'armes. Un partenaire dans la vigne qui ployait sous le poids des raisins mûrs. Pourtant, au cœur de cette tempête naissante, leur amour brûlait d'une flamme pure, forgée dans les épreuves quotidiennes. Le soir même de la lettre, ils s'assirent à la table rustique, une bouteille de rosé locale entre eux, et parlèrent pour la première fois de l'idée qui les terrifiait et les exaltalte. Et si on le faisait vraiment, souffla Julien, sa voix rauque et raflée par l'émotion. Alexandre, dont les mains calleuses portaient les cicatrices des sarcloirs, prit les siennes et les porta à ses lèvres. Pour nous, pour ceux qui viendront après. Mais je crains le prix. Mon amour.
Le pacte sanglant n'était qu'un avant-goût, le vrai sacrifice viendrait avec les alliances d'or et les vœux prononcés sous les yeux suspicieux du maire. Les jours suivants furent un tourbillon de préparatifs clandestins. Ils choisirent des costumes taillés par le sarto italien de passage à Arles. Des chemises blanches amidonnées qui contrastaient avec leur peau hâlée par le soleil. Pour les fleurs, ils cueillirent eux-mêmes des bouquets de lavande et de romarin dans les collines. Un geste poétique qui masquait leur peur grandissante. Le curé du village. Un homme aux épaules voûtées par des décennies de confession. Refusa catégoriquement de bénir leur union. Dieu n'entend pas les pécheurs qui défient sa loi. Mais la loi civile, elle, parlait plus fort. Et le maire, un progressiste timide nommé Émile Laurent, accepta d'officier dans la salle des mariages. Une pièce aux lambris sombres où les portraits des anciens maires semblaient les juger du haut des murs. Bientôt, les ombres s'allongèrent. Des tracts anonymes circulèrent dans les boîtes aux lettres, halte à la dépravation. Boycott des vins d'Alexandre et Julien. Les commandes des caves de la région se tarirent du jour au lendemain. Et les vignes, ces rangées interminables de cèpes noueux, commencèrent à souffrir de l'absence d'acheteurs. Raoul Duval, rongé par une jalousie ancienne car il avait un jour avoué à Alexandre un béguin refoulé. Repoussé avec douceur mais fermeté, menaça ouvertement, vous verrez ce que c'est qu'un vrai enterrement. Bande de tordus. Sa mère, avec son rosaire serré entre les doigts, priait pour leur damnation. Mais au fond d'elle, un doute fugace la taraudait, son propre mari avait-il caché des secrets similaires? Julien, plus impulsif, voulait riposter. On organise une fête. On invite tout le monde. On leur montre qu'on n'a pas peur. Alexandre, plus prudent, tempéra, l'amour n'est pas une guerre. C'est une lumière. Il faut qu'ils la voient briller. Pas qu'on les aveugle. Pourtant, la nuit, dans leur lit au drap froissé par des étreintes fiévreuses, la peur les rongeait. Julien se blottissait contre le torse musclé d'Alexandre, écoutant les battements de son cœur comme un tambour de résistance. Si on recule, on mourra un peu chaque jour, murmurait-il. Et Alexandre, les yeux fixés au plafond craquelé, revoyait son enfance, les moqueries des garçons au foot, les silences lourds de son père décédé trop tôt, la solitude qui l'avait poussé vers les bras de Julien lors d'une foire au vin à Avignon. Le jour du mariage approchait. Et avec lui, une vague de soutiens inattendus. Claire, la jeune institutrice du village. Une Parisienne transplantée avec ses lunettes rondes et son enthousiasme contagieux, proposa d'être leur témoin. Vous êtes des héros, messieurs. Laissez-moi porter cette lumière pour vous. Son compagnon, un artiste peintre aux toiles abstraites inspiré des tournesols de Van Gogh, dessina des invitations ornées de motifs arc-en-ciel subtils, mêlés aux couleurs de la Provence. Même le vieux boulanger, un rescapé de la résistance nommé Henri, glissa un mot, j'ai vu pire que des amours interdites. Allez-y, les gars. La liberté se gagne à coups de courage. Mais la tension culmina une semaine avant la cérémonie. Tandis qu'Alexandre inspectait les vignes au crépuscule, une pierre traversa la vitre de la cuisine, suivi d'un hurlement, pêcheur. Julien, alerté par le bruit, courut dehors, le cœur battant, et aperçut une silhouette fuyant dans l'ombre des amandiers. Raoul? Ou un autre? Cette nuit-là, lovés l'un contre l'autre, ils firent l'amour avec une urgence désespérée. Leurs corps entrelacés comme les racines des vignes sous la terre. Un acte de réaffirmation face à la haine qui les encerclait. Je t'aime plus que la vie, souffla Alexandre.
ses lèvres effleurant la nuque de Julien. Et moi? Je te suivrai jusqu'au bout du monde. Ou jusqu'à la tombe s'il le faut. Le matin du mariage. Le village se réveilla sous un ciel plombé. Comme si les cieux eux-mêmes pleuraient cette union. La mairie. Perchée sur la colline dominant les toits ocres. Bruissait d'une agitation contenue. Des curieux s'amassaient sur la place. Un mélange de visages hostiles et de regards curieux, les commères voilés de châles noirs. Les enfants fascinés par le tumulte. Et une poignée d'alliés discrets. Comme Claire qui distribuait des tracts pacifistes. Alexandre et Julien arrivèrent en calèche empruntée à Henri. Vêtus de leurs costumes impeccables. Des boutonnières de lavande épinglées à la poitrine. Leurs mains. Serrées. Tremblaient légèrement, mais dans leurs yeux. Une détermination farouche brillait. Celle des amants qui avaient survécu à 10 ans de secret. À l'intérieur de la salle, l'air était étouffant. Chargé d'odeurs de cire et de vieux papier. Le maire Laurent. Palme et résolu. Présidait derrière son bureau. Flanqué de 2 greffiers nerveux. Seule une dizaine d'invités avaient osé venir, Claire et son artiste. Henri avec sa canne sculptée. Et une cousine de Julien venue d'Aix-en-Provence. Une avocate aux cheveux courts qui avait plaidé pour les droits LGBT à Paris. Mes chers Alexandre et Julien. Commença le maire d'une voix chevrotante. Aujourd'hui. Vous unissez vos vies dans le respect de la loi française. Qui reconnaît l'amour sous toutes ses formes? Les mots résonnèrent comme un défi lancé à la foule dehors. Où les murmures enflaient en un bourdonnement menaçant. Puis vint le moment des vœux. Julien. La voix brisée par l'émotion. Prit la parole en premier. Alexandre. Depuis ce jour pluvieux à Marseille où nos regards se sont croisés dans la foule d'une manifestation pour l'égalité. Tu as été ma boussole dans la tempête. Tu m'as appris que l'amour n'est pas une faiblesse. Mais la force qui fait plier les montagnes. Je te promets fidélité. Rire dans les vignes. Et des nuits où nos âmes se fondront comme le vin dans la terre. Des larmes coulèrent sur ses joues. Et Alexandre. Le cœur gonflé. Répondit d'une voix ferme forgée par les vents du Luberon, Julien. Mon Marseille adoré. Tu as apporté la mer dans mon désert provençal. Face à la haine qui nous guette. Je jure de te protéger. De cultiver notre jardin secret jusqu'à ce qu'il devienne un verger pour tous. Ensemble. Nous serons l'aube d'un nouveau jour. L'échange des anneaux fut un silence suspendu. Rompu seulement par le cliquetis discret du stylo du greffier. Dehors. La foule grondait, une bouteille vola. Brisée contre la porte. Et un cri perçant enterrement pour les sodomites. Traversa les murs. Raoul Duval, ivre de rage et de pastis, menait la charge. Son visage rougeau tordu par une fureur qui masquait sa propre tourmente intérieure. La police locale. 2 agents blasés. Dispersa mollement les agitateurs. Mais le mal était fait, le village saignait d'une division profonde. Et Alexandre. Le premier homme gay marié de Saint-Rémy. Sentit pour la première fois le poids d'un linceul invisible sur ses épaules. La réception se tint dans leur masse. Transformée en oasis de résistance. Des guirlandes de lumière clignotaient parmi les tables chargées de tapenades. D'agneaux rôtis et de tartes aux figues. La musique? Un air de jazz manouche joué par l'artiste de Claire à la guitare. Flottait dans l'air tiède. Un contrepoint joyeux à la tension palpable. Julien et Alexandre dansèrent leur premier valse en tant que mari. Leur corps se mouvant avec une grâce instinctive. Ignorant les regards obliques des rares villageois invités par pitié ou curiosité. Regarde-les. Chuchota Claire à sa cousine.
Ils sont la preuve que l'amour triomphe toujours. Mais la nuit apporta son lot de vengeance. Vers minuit. Alors que les invités repartaient sous les étoiles. Un incendie ravagea une partie des vignes d'Alexandre. Les flammes léchèrent les cèpes centenaires, dévorant des années de labeur en une odeur âcre de bois calciné et de rêves brisés. Julien, alerté par la lueur orange, courut dans la nuit, suivi d'Alexandre qui hurlait son nom. Ils combattirent le feu avec des seaux d'eau puisés au puits. Leur silhouette noircie par la suie. Jusqu'à l'arrivée des pompiers. Raoul fut arrêté le lendemain. Son alibi bancal effondré sous les aveux d'un complice terrifié. Au tribunal d'Avignon. Il pleura. Non de remords, mais de honte, j'ai fait ça pour protéger le village. Pour moi. Le procès devint un cirque médiatique. Les caméras de France 2 et TF1 affluèrent, transformant Saint-Rémy en un théâtre d'absurde où l'amour homosexuel était jugé aux côtés de l'arçon. Alexandre et Julien témoignèrent. Main dans la main. Leur voix calme narrant non pas la haine, mais la résilience. Nous avons perdu des vignes, mais gagné une voix, déclara Julien au micro, ses yeux brillants fixés sur Alexandre. Raoul, condamné à 2 ans de prison, écrivit une lettre depuis sa cellule, « Pardonnez-moi. J'ai brûlé ce que j'enviais. Madame Duval, brisée, vint un soir frapper à leur porte. Un panier de croissants à la main. Je ne savais pas que l'amour pouvait être si fort. Ils l'invitèrent à entrer. Et autour d'un thé, les murs commencèrent à s'effriter. Les mois suivants furent un lent retour à la vie. Les vignes repoussèrent, aidés par des dons de sympathisants parisiens inspirés par leur histoire. Claire organisa un festival des vins arc-en-ciel, où les couples du village ou hétéros et autres vinrent trinquer à l'unité. Alexandre et Julien, désormais des figures locales, parlaient dans les écoles, semant des graines de tolérance dans les cœurs jeunes. Leur amour, jadis un secret, devint un phare des jeunes garçons, autrefois tourmentés par leurs inclinations, vinrent les voir en confidence, trouvant en eux des pères spirituels. 1 an plus tard, sous le même ciel provençal, ils renouvelèrent leurs vœux lors d'une cérémonie intime, entourés non plus de peur, mais d'embrassades. Le curé, adouci par le temps, offrit même une bénédiction officieuse. Et Raoul, libéré sur parole, planta un olivier sur les terres brûlées. Un geste de rédemption muet. Dans ce village des Alpilles, où les vents chuchotent des légendes anciennes, Alexandre et Julien prouvèrent que l'amour, même enterré par la haine, renaît toujours plus fort, tissant un tapis de compassion sur les cicatrices du passé. Pourtant, la route n'était pas exempte de nouvelles ombres. Une grossesse surprise, celle de Claire, adoptée par leur cercle comme un enfant du village, apporta joie et défi, rappelant que la famille se choisit au-delà des liens du sang. Julien, avec son instinct protecteur, devint un oncle gâteau, tandis qu'Alexandre, le pragmatique, apprenait la tendresse infinie d'un berceau. Ensemble, ils naviguaient ces eaux. Leur mariage non plus un scandale, mais un pilier de la communauté. Et un soir d'été, alors que les cigales chantaient leur hymne éternel, ils s'assirent sur le porche, un verre de leur nouveau millésime à la main. Ce jour-là, certains l'ont appelé un enterrement, murmura Alexandre, sa tête sur l'épaule de Julien. Mais pour nous,
C'était une naissance. Julien sourit, embrassant son front. Et elle continue. Mon amour. Chaque jour. Dans les replis dorés du crépuscule provençal. Où les ombres des cyprès s'étiraient comme des doigts protecteurs sur la terre craquelée. Alexandre et Julien contemplaient les vignes régénérées. Ces sentinelles vertes qui avaient miraculeusement repoussé après l'incendie. Un an s'était écoulé depuis ce mariage qui avait fissuré le cœur du village. Et pourtant, les cicatrices persistaient. Invisibles mais palpables. Comme une écharde sous la peau. Alexandre a 36 ans maintenant. Portait une nouvelle ride au coin de l'œil. Creusée non par l'âge, mais par les nuits blanches à veiller sur des rêves menacés. Julien, toujours ce Marseillais au rire tonitruant, avait perdu un peu de son éclat juvénile. Ses boucles blondes striées de fils d'argent précoces. Témoignage d'une joie conquise à la force des poignets. Le festival des vins arc-en-ciel, initié par Claire, avait été un triomphe inattendu. Des centaines de visiteurs avaient afflué des quatre coins de la Provence. Leurs pas foulant les allées de Saint-Rémy avec une curiosité bienveillante. Les stands regorgeaient de fromage de chèvre frais, d'huile d'olive parfumée au basilic, et bien sûr, des cuvées d'Alexandre et Julien. Baptisé Amour interdit, un nom provocateur qui avait d'abord choqué, puis conquis. C'est du bon Pinot. Ça, grommelait Henri le boulanger en servant les verres. Sa moustache frémissant d'un sourire complice. Claire, enceinte de 6 mois, rayonnait dans sa robe ample fleurie. Son ventre rond un symbole de vie nouvelle au milieu des célébrations. Mais sous la surface festive, des courants souterrains agitaient encore les eaux. Madame Duval, depuis sa visite repentante, avait rejoint un groupe de prières discret, où les femmes du village murmuraient des ave pour guérir les âmes égarées. Elle évitait désormais le regard d'Alexandre au marché. Ses lèvres pincées en une ligne de regret non résolue. Raoul, quant à lui, avait purgé sa peine dans une ferme pénitentiaire près d'Orange, apprenant le métier de vigneron sous la férule d'un surveillant bienveillant. Ses lettres sporadiques, écrites d'une main maladroite, parlaient de regrets et de découvertes. J'ai planté mon premier CEP hier. Il m'a rappelé nos jeux d'enfants. Alex. Pardonne si tu peux. Un après-midi, alors que le soleil cognait dur sur les collines, un incident raviva les braises. Un groupe de touristes parisiens, arc-en-ciel au poignet, s'attarda trop longtemps devant le mas d'Alexandre et Julien, posant des questions indiscrètes sur l'histoire vraie du couple pionnier. Un voisin revêche. Un ancien maçon prénommé Gaston. Les apostropha, foutez le camp avec vos folies citadines. Ici, on respecte la tradition. Les mots dégénérèrent en bousculade. Et Julien, intervenant pour calmer le jeu, reçut un coup de poing qui lui fendit la lèvre. Alexandre, furieux, sépara les hommes. Son corps tendu comme un arc. Assez. La tradition, c'est aussi l'hospitalité provençale. Où l'avez-vous oublié? Ce soir-là. Pensant la blessure de Julien avec un linge imbibé d'eau de lavande, Alexandre laissa éclater sa frustration. Pourquoi restons-nous? On pourrait vendre. Partir à Aix. Recommencer ailleurs. Julien. Le sang séché formant une croûte sombre sur sa bouche. Secoua la tête. Parce que fuir, c'est leur victoire. Et parce que j'aime cette terre comme je t'aime toi, avec ses épines et ses roses. Ils firent l'amour lentement. Leur geste un baume sur les âmes écorchées.
redécouvrant dans la familiarité de leur corps la raison profonde de leur combat. Claire accoucha par une nuit de pleine lune. Dans la clinique d'Avignon. Un petit garçon nommé Léo. Aux yeux verts hérités d'un lignage provençal imaginaire. Alexandre et Julien furent les premiers à le tenir. Leurs doigts calleux effleurant la peau fripée du nouveau-né avec une tendresse infinie. Il est à nous tous, déclara Claire. Épuisée mais radieuse. En les regardant. Ce baptême laïque, célébré lors d'un pique-nique sous les oliviers, marqua un tournant, le village. Peu à peu, s'ouvrait. Même Gaston, le maçon bourru, apporta un jouet en bois sculpté, marmonnant, pour le petiot. Qu'il grandisse libre. Pourtant, la kermesse annuelle de Saint-Rémy apporta une épreuve nouvelle. Organisée autour de la fontaine aux dauphins. Elle était le cœur battant du bourg, stand de jeu. Danse folklorique. Et feux de joie qui illuminaient les visages burinés. Alexandre et Julien y participèrent pour la première fois en tant que couple. Servant leur vin à une table décorée de rubans bleus et roses. Les réactions variaient, des sourires timides des jeunes mères. Des hochements de tête approbateurs d'Henri. Et des regards fuyants des anciens. Puis, au milieu de la farandole, Raoul apparut. Libéré. Vêtu d'un chemise propre. Ses épaules moins voûtées. Le face-à-face fut électrique. Alexandre s'immobilisa. Le cœur serré. Tandis que Julien serrait les dents. Alex. Julien. Balbutia Raoul. Sa voix éraillée par des mois de silence. Je suis venu m'excuser. Pas avec des mots. Mais avec ça. Il tendit une bouture de vigne. Un greffon de son propre plan. Pour vos terres. Que ça repousse ensemble. Les larmes montèrent aux yeux d'Alexandre. Un mélange de pardon et de pitié. Rentre. Raoul. Bois un verre. La vie est trop courte pour les feux. Ils parlèrent tard dans la nuit. Autour d'un feu mourant. Déterrant les souvenirs enfouis, les chasses aux lapins dans les garrigues. Les confidences adolescentes sur des amours inavoués. Raoul avoua sa propre lutte. Un mariage forcé qui s'était effrité en solitude. Vous m'avez montré ce que j'ai perdu. Cette réconciliation. Fragile comme un bourgeon printanier. Propagea des ondes dans le village. Madame Duval, apprenant la nouvelle, rangea son rosaire et commença à tricoter un layette pour Léo. Le curé, lors de son sermon dominical, glissa une parabole sur le fil prodigue. Ses yeux s'attardant sur le banc où siégeaient Alexandre et Julien. Lentement, les ragots se muèrent en anecdotes, ces deux-là. Avec leur vin. Ils ont sauvé la récolte de l'an dernier. L'amour. Ce virus insidieux. Contaminait les cœurs récalcitrants. Mais le destin. Capricieux comme le Mistral. Réservait encore un coup. Une maladie rare frappa Julien, une neuropathie qui engourdit ses mains. Rendant impossible le travail à la vigne. Les médecins d'Aix parlèrent de stress accumulé. De toxines dans le sol ou simplement du poids des ans. Alexandre, dévasté, devint infirmier. Ma sœur, pilier inébranlable. Je te porterai. Mon amour. Comme les vignes portent le raisin. Jurait-il. Appliquant des onguents chauds sur les paumes inertes de Julien. Les nuits étaient d'éveil. Ponctuées de rires forcés et de silences lourds. Où l'amour se muait en sacrifice quotidien. Le village.
alerté, réagit avec une solidarité surprenante. Henri livrait des pains frais chaque matin, Claire organisait des collectes pour des thérapies expérimentales, même Raoul. Réintégré comme ouvrier saisonnier. Aidé aux vendanges. Ses bras forts compensant la faiblesse de Julien. C'est le moins que je puisse faire. Grogna-t-il, essuyant la sueur de son front. Ses gestes, humbles et sincères, tissaient un filet de compassion autour du couple, transformant la haine en un lointain souvenir. Un printemps, alors que les amandiers fleurissaient en un nuage rose. Julien retrouva une mobilité partielle grâce à une clinique près de la mer. Ils partirent en voyage. Un pèlerinage à Marseille, où Julien montra à Alexandre les quais grouillants de son enfance. Les calanques turquoises où il avait rêvé d'un amour libre. Ici, j'ai appris à nager contre le courant, confia-t-il. Sa main valide serrant celle d'Alexandre. Ils firent l'amour sur une plage déserte. Le sel de la Méditerranée sur leur peau. Un renouvellement de vœux sous les étoiles. De retour à Saint-Rémy, ils lancèrent un projet, une coopérative vinicole inclusive. Ouverte aux artisans marginalisés aux veuves, immigrés et couples comme le leur. Raoul en fut le premier associé. Sa bouture devenant le symbole d'une greffe réussie. Le vin qui en sortit, un rouge corsé nommé Renaissance, remporta un prix à Paris. Et les étiquettes portaient une dédicace discrète à ceux qui osent aimer. Les années s'écoulèrent ainsi, en un tapestrie de joie et de chagrin. Léo grandit. Un garçon curieux aux boucles folles, apprenant à vendanger avec ses oncles Alex et Jus, comme il les appelait. Claire épousa son artiste dans une cérémonie bohème. Et le village entier y dansa jusqu'à l'aube. Alexandre, grisonnant mais droit comme un cyprès. Et Julien, avec ses mains tatouées de cicatrices, devinrent les gardiens d'une légende locale, celle du premier mariage gay qui n'avait pas enterré l'espoir, mais l'avait exhumé. Et un soir d'automne, alors que les feuilles des vignes rougissaient comme un vin jeune, ils s'assirent sur un banc de pierre, regardant le soleil se coucher sur les Alpilles. Ce jour-là, ils ont crié enterrement, murmura Julien, sa tête sur l'épaule d'Alexandre. Mais regarde-nous, vivants, aimants, éternels. Alexandre embrassa ses tempes, les yeux humides. Oui, mon cœur. Et notre amour est la plus belle vendange. Le vent du Nord. Ce Mistral traître qui fouettait les plaines de la Provence avec une rage impitoyable, semblait aujourd'hui complice de leur quiétude. Alexandre et Julien, assis sur ce banc ancestral taillé dans la roche des collines, laissaient le monde s'effacer dans les teintes orangées du couchant. À 40 ans passés, leur corps portait les marques du temps et des batailles, les épaules d'Alexandre, autrefois sculptées par la charrue, s'était arrondi d'une douceur conquise, Julien, avec son sourire en coin qui défiait encore les ans, cachait sous ses manches longues les veines saillantes de ses mains rétablies, mais fragiles. Leur amour. Ce feu qui avait failli s'éteindre sous les cendres de la haine, brûlait maintenant d'une flamme stable, éclairant non seulement leur masse, mais tout Saint-Rémy de Provence. La coopérative Renaissance prospérait. Ses caves résonnant des rires d'une dizaine d'ouvriers divers, une famille maghrébine arrivée d'Alger. Un couple de lesbiennes parisiennes en exil volontaire. Et Raoul, devenu contremaître. Son visage buriné adouci par une barbe poivre et sel. Les vendanges étaient une fête païenne, où les paniers débordaient de raisins juteux, et les chants provençaux se mêlaient à des airs de rail. À la santé des amours qui relèvent les vignes, toastait Henri.
Son verre levé haut. Les yeux pétillants sous ses paupières lourdes. Mais la vie? Cette grande conteuse ironique. Réservait toujours un rebondissement. Une lettre arriva d'un producteur hollywoodien. Fasciné par leur histoire via un documentaire diffusé sur Arte. Nous voulons en faire un film. Vous? Les héros provençaux du mariage gay. Alexandre rit jaune. Froissant le papier. Un film? Et quoi? Nous déguiser en martyrs larmoyants? Julien. Plus pragmatique. Y vit une opportunité, ça portera notre message plus loin. Imagine, des milliers verront que l'amour triomphe. Même dans un trou perdu comme le nôtre. Les repérages commencèrent par un matin brumeux d'octobre. L'équipe, venue de Los Angeles avec des caméras rutilantes et des accents nasillards, transforma le village en plateau. Les rues pavées bruissaient d'extras recrutés localement, Madame Duval en commère repentante. Claire en témoin flamboyante. Et Raoul, réticent au départ, en antagoniste racheté. Alexandre et Julien, castés pour des apparitions authentiques, se retrouvèrent face à des projecteurs aveuglants, racontant leur pacte sanglant. L'incendie, le pardon. C'était plus qu'un mariage. Confia Alexandre à la réalisatrice. Une femme aux cheveux courts nommée Sophia. C'était une déclaration de guerre à la solitude. Le tournage raviva des fantômes. Lors d'une scène recréant la nuit de l'incendie, des flammes contrôlaient les chairs trop près des vignes. Et un cri échappa à Julien, un écho de la terreur passée. Alexandre l'étreignit sur le champ. Ignorant les coupés, hurlait. Ses lèvres murmurant, « Je suis là. » Toujours. Sophia, touchée, intégra ce moment brut dans le montage. Raoul, jouant son propre rôle, cassa un faux sarcloir dans un accès de méthode acting. Pleurant pour de vrai, j'ai failli tout détruire. Mais vous m'avez sauvé. Le village? D'abord méfiant face à cette invasion glamour, s'emballa. Les enfants suivaient les câbles comme des serpents enchantés, les anciens racontaient des anecdotes exagérées pour un caméo. Même le curé prêta son église pour une scène symbolique, bénissant les acteurs d'un air mi-figue mi-raisin. Léo, s'étant maintenant, devint la mascotte. Trottinant avec un casque trop grand sur la tête, demandant, oncle Jus. C'est vrai que vous étiez des super-héros? Pourtant, au milieu de ce cirque, une crise personnelle éclata. Julien, stressé par les interviews interminables, eut une rechute, ses mains gonflèrent. Et une nuit, il hurla de douleur, réveillant Alexandre en sursaut. C'est rien. Dors. Mentit-il. Mais ses yeux trahissaient la peur d'une régression définitive. Ils annulaient une scène pour se réfugier dans les collines, où Alexandre cueillait des herbes médicinales, forçant Julien à avaler des tisanes amères. Tu n'es pas seul dans cette vigne, mon amour. Laisse-moi labourer pour deux. Leur intimité, ravivée par l'urgence, devint un refuge, des caresses lentes, des confessions chuchotées, redessinant les contours d'un engagement plus profond. Sophia, observant leur dynamique, approfondit le scénario, ajoutant une couche sur la vulnérabilité masculine. Votre histoire n'est pas seulement gaie, c'est humaine. Universelle. Le film, intitulé Enterrement d'amour, remporta un festival à Cannes. Projeté sous les palmiers de la Croisette. Alexandre et Julien y assistèrent. Gauche dans des smokings prêtés. Acclamés par une standing ovation.
Pour la Provence, crièrent-ils. Levant un verre virtuel de rosé. De retour, le succès transforma leur vie. Des commandes affluèrent des États-Unis. Et la coopérative s'agrandit. Employant 20 âmes. Raoul rencontra une femme. Une sommelière italienne. Et demanda à Alexandre d'être témoin à leur mariage hétéro, un clin d'œil ironique au destin. Qui l'eût cru, rit Julien, serrant la main de son ancien tourmenteur. Mais le vrai test vint avec la maladie d'Alexandre, un cancer de la peau. Détecté tardivement. Fruit d'années sous le soleil impitoyable. Julien, inversant les rôles, devint le rock. Accompagnant les chimiothérapies à Marseille. Tenant la bassine lors des nausées. On a survécu à pire. Encourageait-il. Massant le crâne chauve d'Alexandre avec tendresse. Le village se mobilisa, Claire lança une cagnotte. Henri cuisinait des bouillons revigorants. Et Raoul plantait des vignes résistantes au soleil. Les traitements furent un enfer. Mais l'amour, ce baume éternel, opéra des miracles. Alexandre guérit. Marqué de cicatrices roses. Et ils célébrèrent par un voyage en Italie. Marchant main dans la main dans les vignobles de Toscane. L'amour est un vin qui mûrit avec les épreuves. Philosopha Alexandre. Toastant au coucher de soleil. Des années plus tard. Grisonnant et sage. Il devint mentor pour un jeune couple gai du village. Guidant leurs premiers pas vers un mariage serein. Léo, adolescent rebelle, vint les voir un soir, vous m'avez appris que l'amour n'a pas de genre. Juste du courage. Julien ébouriffa ses cheveux, et toi? Tu nous rappelles pourquoi on s'est battu. Ainsi, dans le berceau de la Provence. Leur légende s'inscrivit dans la pierre, non un enterrement, mais une résurrection infinie. Les saisons tournaient leur roue inexorable en Provence. Peignant les collines en palettes changeantes, le vert tendre du printemps cédant au doré brûlant de l'été. Puis aux roues mélancoliques de l'automne. Avant le manteau blanc rare de l'hiver. Alexandre et Julien, à l'approche de la cinquantaine, incarnaient cette cyclicité, leurs cheveux, jadis sombres et blonds vifs, s'étaient fondus en un gris argenté commun. Comme si le temps avait mêlé leurs âmes en une seule chevelure. Le mas, autrefois refuge précaire, était devenu un havre prospère. Ses murs étendus pour abriter la famille élargie, Léo en chambre d'ado chaotique. Claire et son mari en dépendance pour les étés. Et Raoul avec sa femme, gérant une annexe de la coopérative. Le film Enterrement d'amour avait ouvert des portes inattendues. Des invitations affluaient pour des conférences à Paris, Lyon, même Berlin, où Alexandre et Julien parlaient d'égalité avec une éloquence paysanne. Leurs accents provençaux charmant les auditoires cosmopolites. L'amour n'est pas une loi, c'est un sol fertile où tout pousse, déclarait Julien. Sa voix rauque captivant les cœurs. Alexandre, plus introspectif, ajoutait, nous avons enterré la peur. Et de sa tombe est née la compassion. Mais la quiétude fut ébranlée par un orage personnel. Léo, 16 ans, rentra un soir les yeux rougis, avouant un premier amour pour un garçon de son lycée à Avignon. Et si on me traite comme vous autrefois, murmura-t-il, la voix tremblante. Julien, les larmes aux yeux. L'étreignit, le monde a changé. Fiston. Grâce à des gens comme nous. Alexandre, pragmatique, l'emmena aux vignes, l'amour est comme le vin, il faut le vinifier avec soin. Pas le cacher en cave. Ils guidèrent Léo vers une sortie des placards douces. Organisant une rencontre avec le jeune Théo.
Un fils de vigneron voisin. Sous prétexte d'une leçon de taille. Cette paternité adoptive renforça leur lien. Mais révéla des failles. Julien. Hanté par sa propre jeunesse reniée à Marseille. Surprotéger Léo. Provoquant des disputes, tu l'étouffes. Laisse-le respirer. Alexandre. Marqué par son cancer. Craignait chaque ombre comme un présage. Une nuit. Après une querelle. Julien s'effondra en sanglots, j'ai peur de te perdre. Alex. Et lui avec. Ils se réconcilièrent dans les bras l'un de l'autre. Leur corps familier un ancrage contre l'angoisse. Le village. Miroir de leur évolution. Fleurissait. Le curé. Retraité. Avait passé le relais à un prêtre progressiste qui célébrait des unions bénies pour tous. Madame Duval. Veuve 2 fois. Confia à Claire, j'ai prié pour leur damnation, maintenant. Je prie pour leur bonheur. Raoul et sa sommelière eurent une fille. Prénommée Provence. Qui trottinait déjà parmi les ceps. Apprenant les secrets de la terre de ses oncles. Un été. Une vague de chaleur record frappa les Alpilles. Menaçant les vignes de sécheresse. La coopérative mobilisa tout le monde, irrigation nocturne. Prière laïque sous les étoiles. Alexandre et Julien. Côte à côte. Dirigeaient les efforts. Leurs silhouettes usées par le soleil un symbole d'endurance. Théo et Léo. Main dans la main. Arrosaient les rangs. Riant des jets d'eau. C'est comme notre amour, il faut l'arroser pour qu'il survive. Plaisantait Théo. Rougissant sous le regard approbateur de Julien. La récolte sauva. Ils fêtèrent par une paella géante sur la place. Où les danses fusionnèrent farandole et tango. Léo et Théo annoncèrent leur premier baiser public. Applaudis par la foule. Le cercle se ferme. Murmura Alexandre à Julien. Son bras autour de sa taille. De l'enterrement à la danse. Pourtant. L'automne apporta une épreuve collective, une épidémie de phylloxéra ravagea les vignes voisines. Menaçant la coopérative. Experts de Montpellier conseillèrent l'arrachage. Mais Julien. Têtu. Opta pour une greffe expérimentale inspirée de ses lectures. On a greffé nos vies, greffons les vignes. Alexandre douta. Mais soutint. Et le miracle opéra, les plans hybrides résistèrent. Sauvant l'économie locale. Raoul. Impressionné. Tatoua une grappe sur son avant-bras, à la greffe. À 55 ans. Ils prirent du recul. Déléguant à Raoul et Claire. Voyageant en Grèce. Ils marchèrent parmi les ruines de Delphes. Main dans la main. Sentant l'écho de leurs ancêtres homosexuels poètes. Guerriers. L'amour est immortel. Philosopha Julien. Embrassant Alexandre sous un olivier millénaire. De retour. Ils écrivirent un livre, Vigne d'amour. Mémoire tissée de rires et de larmes. Édité à petit tirage. Il devint best-seller. Lu dans les écoles. Léo. Étudiant en viticulture. Le dédicaça à ses profs, pour mes pères. La vieillesse vint doucement. Avec des rhumatismes et des souvenirs. Un soir. Sous un ciel étoilé. Julien confia, si c'était à refaire. Je signerai encore le pacte sanglant. Alexandre sourit, et moi. Je t'aimerai jusqu'à la dernière vendange. Le temps. Ce sculpteur patient. Avait adouci les contours de Saint-Rémy. Comme il l'avait fait pour Alexandre et Julien. À 60 ans.
Ils incarnaient la sagesse provençale, Alexandre. Avec sa barbe blanche taillée courte et ses yeux verts encore pétillants. Arpentait les vignes en slow motion. Conseillant plus qu'il ne labourait. Julien. Son ombre fidèle. Boitait légèrement d'une vieille chute. Mais son rire résonnait toujours comme le Mistral joyeux. Contagieux parmi les jeunes de la coopérative. Leur masse. Agrandie d'une véranda vitrée. Abritait des dîners hebdomadaires où le village entier se pressait, ragoût d'herbes sauvages. 20 millésimés. Et histoire contée au coin du feu. Léo et Théo. Maintenant un couple solide. Avait repris une partie des vignes. Infusant la tradition d'innovation, vin bio infusé de lavande. Labels éco-responsables. Leur mariage. Célébré 5 ans plus tôt dans la mairie même où tout avait commencé. Avait été un triomphe, la place fleurie d'arc-en-ciel. Le curé bénissant. Et Raoul pleurant comme un enfant en donnant Théo en mariage. Le flambeau passe. Avait toasté Julien. Sa voix émue et raflant l'air tiède. Mais la sérénité fut perturbée par un retour du passé. Une association conservatrice. Ressuscitée des cendres des années 2013. Lança une campagne contre la déchristianisation des campagnes. Visant directement la coopératoire pour son agenda WOC. Des pancartes fleurirent aux abords du village, sauvons nos traditions. Alexandre. Las mais résolu. Organisa une assemblée publique sur la place. Nous ne volons rien à personne. Nous partageons l'amour. Comme le bon vin. Julien. À ses côtés. Ajouta avec son franc-parler marseillais, allez prier ailleurs si ça vous chante. Mais laissez-nous cultiver en paix. La confrontation culmina lors d'une manifestation, des quarts de militants parisiens déversèrent une foule haineuse. Scandant des slogans homophobes. Raoul. En première ligne. Protégea l'entrée de la coopérative. Son corps massif un bouclier. Une échauffourée éclata. Et Léo, protégeant Théo, reçut un coup de pied au ventre. Julien, voyant rouge, chargea. Mais Alexandre le retint, pas comme ça. Mon cœur. Avec le cœur. La police dispersa les agitateurs. Mais le dégât était fait, Théo. Le ventre meurtri. Murmura des craintes pour un hypothétique enfant. Ce soir-là. Le mas devint un sanctuaire de deuil temporaire. Claire, avec sa sagesse de mère, prépara des infusions calmantes, Madame Duval. Vieillie mais vaillante. Tricota des chaussettes pour le futur petit-neveu. Julien et Alexandre. Veillant Léo. Se rappelèrent leur propre nuit post-mariage. On a survécu à pire. Souffla Alexandre. Caressant la main de son fils adoptif. Et on survivra encore. La riposte fut collective. Le village signa une pétition massive. Soutenue par des intellectuels d'Aix et des vignerons de Bordeaux. Le journal national titra « Provence contre la haine, l'héritage d'un amour pionnier ». L'association, discréditée, se replia, laissant derrière elle un village plus uni. Pourtant, la peur avait semé une graine amère chez Théo. Il annonça un jour. Les yeux baissés, on veut t'adopter. Mais, après ça, j'hésite. Julien, le cœur serré, l'emmena en calèche dans les garrigues, la peur est un mauvais millésime. Théo. Jette-le, garde le courage. Alexandre. De son côté. Contacta des associations LGBT. Facilitant les démarches. 9 mois plus tard.
Une petite fille nommée Héloïse arriva d'un orphelinat romain. Ses yeux noirs pétillants de mystère. Le baptême fut une fête, avec Héloïse gazouillant au milieu des guirlandes. À 65 ans, Alexandre et Julien prirent une retraite semi-active. Voyageant en van aménagé, la Camargue sauvage. Les falaises d'Aise. Les marchés niçois. Dans une crique isolée. Ils renouvelèrent leurs vœux pour la énième fois. Nus sous la lune. Riant comme des gamins. Toujours le premier jour. Murmura Julien. Traçant des cœurs dans le sable. De retour. Une tempête frappa, Julien trébucha dans les vignes. Se fracturant la hanche. L'hôpital d'Avignon fut un purgatoire de visites. Mais Alexandre, infatigable, lisait des poèmes de Mistral à son chevet. Tu es mon olivier. Ancré et fécond. Chuchotait-il. La guérison fut lente. Mais Raoul installa une rampe aux masses. Et Léo transforma une chambre en atelier adapté. La communauté honora leur endurance par un monument discret, une sculpture de 2 mains entrelacées. Gravé et pionnier de l'amour. Sur la place de la mairie. Lors de l'inauguration. Le maire, un jeune progressiste, déclara, ce jour-là n'était pas un enterrement, c'était le début d'une ère. Vieillissant, il contemplait Héloïse grandir. Une tornade de joie. Notre legs, disait Julien, la regardant courir. Alexandre hochait la tête, et il continue à fleurir. L'aube se levait sur les Alpilles avec une douceur presque révérencieuse. Comme si la Provence elle-même rendait hommage à Alexandre et Julien. Ces sentinelles grisonnantes de l'amour. À 70 ans. Leurs pas étaient plus lents. Rythmés par des cannes sculptées au cadeau de Raoul, mais leur regard restait vif. Scrutant les vignes comme des pages d'un livre familier. Le mas bourdonnait d'une vie nouvelle, Héloïse. 5 ans. Dessinait des soleils sur les murs avec des craies colorées, Léo et Théo. Parents comblés. Débattaient de nouvelles cuvées autour de la table, Claire. Cheveux argentés. Écrivait un blog sur l'histoire du village. Le monument sur la place était devenu un lieu de pèlerinage discret, des couples LGBTQ+ d'Europe entière y déposaient des fleurs. Prenant des selfies avec la sculpture. C'est vous qui avez rendu ça possible, disait-il à Alexandre et Julien lors de leur visite. Julien, modeste, balayait l'air d'un geste, non. C'est l'amour qui nous a portés. Nous n'avons fait que suivre le vent. Mais l'automne de leur vie apporta des nuages. Une sécheresse prolongée menaça la coopérative. Forçant des choix déchirants, réduire les employés ou innover. Raoul, maintenant patriarche bedonnant, proposa un partenariat avec des vignerons californiens. Inspiré par le film. Le monde est une grande vigne. Maintenant. Alexandre. Nostalgique. Hésita, et si on perd notre âme provençale? Julien trancha, l'âme est dans les racines. Pas dans les branches. Allons-y. Les négociations furent un tourbillon, voyage à Napa-Valley. Dégustation sous le soleil californien. Accord signé au champagne. De retour. La coopérative fleurit. Exportant en Renaissance jusqu'en Asie. Héloïse. Fascinée. Apprit l'anglais pour parler aux Américains du vin d'oncle Alex. Pourtant. Une ombre personnelle s'étendit, Alexandre. Affaibli par un cœur capricieux. Dut subir une opération à Marseille. Julien. Veillant à son chevet. Revécut leurs jeunes années, le pacte sanglant. Le mariage orageux. Ne me lâche pas. Vieux loup. Murmura-t-il. Serrant la main pâle.
Léo, Théo et la famille entière montèrent la garde, transformant l'hôpital en extension du MAS. La greffe cardiaque réussit. Et Alexandre émergea plus fort, jurant « Mon cœur bat pour toi. Et pour cette terre. » La convalescence fut une lune de miel tardive, promenade en fauteuil roulant dans les garrigues. Lecture de Verlaine à voix haute. Rire sur des souvenirs exagérés. Souviens-toi de Raoul en larmes au mariage de Léo, gloussait Julien. Alexandre répliquait, et toi? Avec ta lèvre fendue par Gaston? Un vrai héros de cape et d'épée. Le village célébra le rétablissement par une fête surprise, un banquet sous les étoiles. Avec orchestre folk et feux d'artifice. Madame Duval, 80 ans sonnés, dansa une valse maladroite avec Raoul, déclarant « J'ai été aveugle. Mais maintenant je vois clair comme le rosé. » Le curé bénit la tablée, « Que l'amour soit votre vin éternel. » À 75 ans. Ils adoptèrent un chat errant, prénommé Mistral, qui ronronnait entre eux sur le canapé. Héloïse leur apprit TikTok, filmant des recettes d'amour tarte aux figues avec des histoires chuchotées. Léo et Théo annoncèrent une seconde adoption, un garçon d'Ukraine, nommé Van, complétant la fratrie arc-en-ciel. Un hiver doux. Julien sentit le poids des ans, une pneumonie le cloua au lit. Alexandre, inversant les rôles une ultime fois, le soigna avec des bouillons et des chants provençaux. Tu m'as sauvé tant de fois, murmura Julien, faible mais serein. Maintenant, repose-toi. Notre vendange est faite. La guérison vint. Lente mais tenace. Ils passèrent l'été en Corse. Ils sortent de la Provence, marchant sur des plages de galets, main dans la main. Si la mort vient, qu'elle nous trouve ainsi, dit Alexandre, embrassant Julien sous un pin parasol. De retour, ils plantèrent un olivier commémoratif près du monument, gravé pour les amours à venir. Le village, unifié, jura de le protéger. Vieillissant en tandem, ils incarnaient la preuve vivante, l'amour gai. Pionnier ou non, était une vigne immortelle. Le soleil provençal, fidèle à sa réputation de bienfaiteur impitoyable, dardait ses rayons sur les Alpilles comme pour défier l'hiver approchant. Alexandre et Julien, octogénaires maintenant, s'étaient installés dans une routine paisible. Leurs jours rythmés par les visites familiales et les siestes sous la véranda. Alexandre, avec son cœur greffé battant un tango régulier, taillait encore les rosiers bordant le mas. Ses mains tremblantes guidées par une mémoire musculaire. Julien, son complice éternel, tricotait des écharpes pour les petits-enfants. Ses doigts arthritiques dansant sur les aiguilles avec une grâce inattendue. Murmurant des fariboles marseillaises pour amuser Héloïse et Van. La famille s'était épanouie en un arbre généalogique bigarré, Léo et Théo, piliers de la coopérative, élevaient Héloïse et Van dans un chaos joyeux de leçons de vin et de contes sur les oncles pionniers. Claire, grand-mère espiègle, publiait un deuxième livre sur l'histoire de Saint-Rémy, dédié à ceux qui ont osé aimer en premier. Raoul, retraité bedonnant, passait ses après-midi à pêcher dans la Durance avec sa Provence. Désormais adolescente rebelle, qui jurait de devenir vigneronne comme les héros du film. Mais le destin, ce farceur incurable, réservait une ultime épreuve. Une lettre administrative arriva, la mairie, sous pression budgétaire, envisageait de reloger le monument pour un parking. C'est notre histoire qu'il pave, s'indigna Julien.
ses yeux flamboyants d'une colère juvénile. Alexandre, plus mesuré, organisa une pétition, pas un pas de plus sans notre mémoire. Le village se leva en masse, signatures collectées au marché. Manifestation pacifique avec banderole Amour Asphalt. Même les touristes se joignirent. Hashtagant Sauvons les pionniers sur les réseaux. La bataille culmina en conseil municipal, où Alexandre et Julien prirent la parole, flanqués de Léo et Raoul. Ce n'est pas une statue, c'est notre sang. Nos larmes. Notre triomphe. Tonna Julien, sa voix chevrotante portant l'écho de leur pacte originel. Alexandre ajouta. Les yeux humides, enterrez-nous avec. Si vous voulez. Mais pas notre legs. Le maire, ému, céda, le monument resta, agrandi d'une plaque commémorative. Cette victoire raffermit leur esprit. Pour fêter, ils pique-niquèrent sur la place, avec fromage et vin, racontant à Héloïse et Van l'histoire du jour de l'enterrement qui n'en fut pas un. « Et vous avez gagné comment » demanda Van. 8 ans. Les yeux écarquillés. Avec l'amour. Petit. Il est plus fort que le béton. L'automne apporta une douceur mélancolique. Julien, sentant ses forces décliner, confia à Alexandre, si je pars le premier. Promets de danser à mon enterrement. Alexandre rit. Des larmes perlant, seulement si tu danses au mien. Dit-il. Ils scellèrent le pacte d'un baiser. Leurs lèvres ridées se trouvant avec la même passion que 30 ans plus tôt. Noël vint. Enneigé pour une fois. Transformant Saint-Rémy en carte postale. La famille entière se réunit aux masses, dîner gargantuesque. Chants provençaux. Cadeaux enveloppés de rubans arc-en-ciel. Van offrit à Julien un dessin, 2 silhouettes main dans la main sous un olivier. Pour que vous restiez ensemble toujours. Le printemps ramena les bourgeons. Et avec eux. Une alerte, Alexandre eut une crise cardiaque mineure lors d'une promenade. Julien, paniqué, appela l'ambulance, tenant sa main tout du trajet. À l'hôpital. Entouré d'une ribambelle de petits-enfants. Ils rirent de la frayeur, le vieux cœur a juste voulu un rappel d'amour. Les médecins, impressionnés par leur vitalité, les renvoyèrent avec des pilules et des sourires. Récupérant. Alexandre insista pour un dernier voyage, Rome. La ville éternelle. Où ils visitèrent le Colisée main dans la main. Ignorant les regards curieux. Des gladiateurs de l'amour. Plaisanta Julien. Achetant une glace à la pistache. Sur la fontaine de Trévis. Ils jetèrent des pièces, pour 100 vies de plus ensemble. De retour, ils plantèrent des lavandes autour du monument. Un cercle violet de mémoire. Le curé, lors d'une messe spéciale, prêcha sur l'amour qui vint la mort. Ses yeux sur le banc des 2 anciens. L'été fut idyllique, baignade dans la piscine improvisée. Barbecue avec Raoul racontant ses frasques passées. Héloïse apprenant la guitare pour chanter des sérénades. Julien, fatigué mais heureux, confia, c'est la plus belle vendange de ma vie. Automne encore. Et Julien s'affaiblit vraiment. Allongés dans leur lit. Entouré d'Alexandre et la famille. Il murmura, merci pour ce vin qu'on a pressé ensemble. Ses yeux se fermèrent paisiblement. Un sourire aux lèvres. Alexandre, brisé mais stoïque, organisa des funérailles dansantes, valses sur la place. 20 bus en son honneur. Rire mêlé aux larmes. Pas un enterrement. Une célébration. Insista-t-il.
Veuf, il cultiva seul un temps. Soutenu par tous. 2 ans plus tard, lors d'une vendange, son cœur céda enfin. Réunis aux Juliens dans le caveau familial. Sous l'olivier. Leur pierre tombale gravée, amours éternels du pacte sanglant à l'infini. Le village, héritier de leur flamme, continua, mariage joyeux. Vigne florissante. Un monde où l'amour n'était plus un scandale, mais une évidence. Les années s'écoulèrent comme un rosé doux amer sur la langue de la Provence, emportant avec elle les ombres du passé pour ne laisser que la lumière d'un legs inaltérable. Saint-Rémy de Provence. Ce joyau niché dans les bras protecteurs des Alpilles avait mué en un havre de tolérance, où les cloches de l'église sonnaient désormais pour tous les amours, sans distinction de genre ou de cœur. Léo et Théo, gardiens vigilants de la coopérative Renaissance, guidaient Héloïse et Van vers l'âge adulte. Héloïse, 18 ans, étudiante en œnologie à Montpellier, organisait des ateliers sur l'histoire queer de la vigne. Van, footballeur prometteur, arborait fièrement un pins arc-en-ciel lors des matchs, déclarant « C'est pour mes grands-oncles ». Les premiers héros. Raoul, doyen ridait mes alertes, passait ses jours à conter des anecdotes exagérées aux touristes au pied du monument. Ces deux-là, ils ont fait plier le village plus vite que le Mistral. Sa Provence, marié à un chef cuisinier lyonnais, tenait un bistrot nommé Le Pacte, où les plats provençaux s'accompagnaient de cuvées spéciales, un rouge corsé pour Alexandre, un blanc frais pour Julien. Madame Duval, centenaire miraculeuse, trônait en matriarche honorifique, ses mains noueuses brodant des mouchoirs aux initiales entrelacées A et J, distribués aux jeunes mariés du bourg. Claire, plume infatigable, avait publié une trilogie sur les pionniers oubliés. Best-seller traduit en 10 langues. Avec un chapitre final sur l'héritage, leur amour n'a pas seulement uni 2 hommes, il a greffé la compassion dans le sol aride de la haine. Le film, réédité en version Director's Cut, passé dans les écoles, inspirant des générations à défier les préjugés. Le Mas, préservé comme musée vivant, accueillait des retraites artistiques, peintres capturant les cyprès au crépuscule, écrivain tissant des romans d'amour provençal. Henri le Boulanger, décédé paisiblement, avait légué sa recette secrète de fougasse aux garçons du village, gravée sur une plaque près de l'olivier commémoratif. Un jour de printemps, lors du festival arc-en-ciel annuel rebaptisé Journée des vieux amours en leur honneur, Héloïse dévoila une surprise, une statue jumelle du monument, représentant 2 silhouettes âgées main dans la main, avec une inscription « Alexandre et Julien éternels dans nos vignes ». La foule, un arc-en-ciel humain de local et d'étrangers, applaudit sous un ciel azur. Des pétales de lavande flottant comme une bénédiction. Léo, ému, porta un toast, ils nous ont appris que l'amour est une vigne, il faut la tailler, l'arroser, et la laisser porter ses fruits. Aujourd'hui, ces fruits sont notre monde. Théo, serrant sa main, ajouta, du premier mariage appelé enterrement à cette fête infinie merci. Oncle Van, en larmes, murmura, je les sens encore. Dans le vent. Et Provence, enceinte de son premier, toucha son ventre, leur esprit grandit en nous tous. Ainsi, dans le cœur battant de la Provence, l'histoire d'Alexandre et Julien, ce premier homme gay marié de la ville, dont le jour béni fut pour certains un deuil, devint légende vivante, un hymne à la résilience, à la romance conquise, à l'humanité partagée. Leur amour, semé dans le sang et la terre,
fleurissaient éternellement. Prouvant que même les tombes les plus sombres peuvent enfanter des jardins.